Birthday girl bini baba se. Oda. Mo haino sajok lai mata nok da naithok da hinwi. Swngwi nai di bong no ta kare. Rai bini bahai swngwi tongo. Jesba pen bamjago bo. Jesba pen bamjago. Tagle nukha soi soi pen mwkhang. Asa tini huiman tini le kasa ka haisi. Da sula sula ni biya bai. Sa lokung nai gina. Wa ma, sa malo le agino sula kona. Ano sula ni biya bai sa lokung nai gina. Hola. Wa ma. Salamna nai bekhe, salamna nai bekhe. Ang khe naisik di bwswk. Ai, tus kasa ya yang. Ai, ke masa sini. Ke to ti boroi tholi ro ada. Are. Oh, oh, oh. Tamjani thana bo. Balloon. Ang bo. Bo siyari besa sama siyari banda sanam roma si bindai. Siyari. Siyari na hari. Non tina kas kar na ya. Khaki sok pakai. Bum da tukha, bum sokna. Iko, bum da tukha, bum da. Bum sokna tukha. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mona. Iko, mita. Chiko hwnwi ta. Bohok sama hamsiwa. Hai se. Iko, guriano, rute guriano. Ya, hani, hani. Mwkhang sili diba? Tolani khirimnai sili gari. Oh my God, sai khiga sai ngo. Hai tani bani sari ase. Baba tani bani sari ase nangkha. Ta sesi nangkha. Nang abo lai hwnkhe sek lai hwnkhe nang kha ta. Ang photo buya, ang video sim se khayo. Ang video sim se khayo, ang photo buya. Nogo tok tei tam babi phaimani ang pade thaska sajak thadai masa dhadi. Thok mansa lukhlai. Thok mansa lukhlaijak, lukhlaijak khe phaio. Mane ang dress change se khaliya je ayang nok ni theke phaimani ahai khe ahai khe phaio. Mwkhang rok kono phano phunukjakya. Hingke tabuk khe chwng makhano busy wngkha gai ko cake rok baklaikha makhano, sorry. Cake baklaikha. Aswk borok tongmani cake rok bagwi chabaikha. Hingke gadon khe mai mui bokma jaga o ma hapkha. Hingke borok kwbangmano phunukgana ang. Kisa kotor khe khaikha boni. Last birthday pho bo next year o tei khailiya, waisa sikla kotorma wngwi khaisana bagwi kotorma khe khaikha ta. Ni theke start khaithanai do, o nok ni theke, o nok ni theke, guri guri iko, o nogo tongo. Go basai. Amo khe sin piya nayok bo, makan photo mang bujagwi tongo hari ko. Ha? Sabo, sabo. Ha? Rwjakma tei bebak. Mamai boknai. Yang dosa. Borok khe yang siring siring khe mai chai tonglaio kho. Hai, market kok sao. Eko yang pera rwdi ko. Do. Aswk slow tibu. Omo khe tini chini pukhiri ni romlaimani phungo, phungo baksa bai siri sakha, hwnkhe baksa tabuk diboro songsinai. Tabuk diboro dara soro se mai masa haphano songkhe mai murok simi da twi chaphaini khe tongkha ta. Aro phone bahan da thajak hwnkhe omo hwnkhe chini pukhiri ni nola mangsi chikon chikon. Chikon chikon phano bwtwi khajak mang mo bebak no. Jal bui rombai khe ta. Do pian no sai di. Bokhorok nai di. Biko. Biko ko tamsa. Birthday ni ten dino khe pun rathalai khe bunjua no kaisa chana hwnwi. Ma ta bahan khe kom, bo khe tangsa kwbangma kotorma. Ma kiru ang tisa maya, naibo maya. Mo wanda swnam nyari. Ang le ma khe tei choliya tong. Eko chik bolo thuruk tongo. O thuruk bwkhang bo nukjaya se. Bahai khe mang tongo. Piya bai babu. Bura rok phano tisa nang ta. Tei samo sakhi jao pun bahan. Suruk bongni mamui song song thwngjaknai thwnglaio borok khe tei kunu ya. Mamui song song no hwno mono chwng agi. Tabuk hwnkhe mamui song song hwnya norok khe. Chwng khe mamui song song hwno. Apron chumjak komni. Borok tabukno Agartala thangwi pai phaio. Vlog. Ang ta tisa di diri, ang ta masa. Tisa nai tai, makalari. Pakai jeni, ko pa degal chiku. Sayang sayang doctor haingjak twi khe nai khini. Ang bagwi hai khe chumui tong dwla.